Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo ziphambili. Abomhlonishwa bayehle ngokugijima. Maya abomhlonishwa bamthola vele asachangela. Umhlonishwa wadubula. Idutyulwe lahlanziselwa indoda eneminyaka engama-26 ngabakwantsasana namhlanje e-Alexandra kuMantle Rhawuti. Usephantsi phezulu usapho lwakaSiganga kwaBhaca eMpuma Koloni lukhangela abantwana balo abane abalahleke ngecawa. Molweni Makhaya nanguvimba wangokuhlwanje. Indoda eneminyaka engama-26 idutyulwe yabulawa ngamapolisa Alexandra kuMantle Rhawuti namhlanje. Ngokwamapolisa namangqina le ndoda ityelele isikhululo samapolisa ukuvula ityala. Kutyholwa ngokuba akhangeneliseke indlela adluliselwe ngayo inkonzo ngayo ngabakwantsasana. Kutyholwa ukuba urhutye umpu kwelinye lamagosa wadubula ze wonzakalisa amapolisa amabini. Abayibonele ngawo abamehlo kwenzeka lesigameko abawuvala umlomo bathi bethuke kwaphela naso zwaneni amandla. Abomhlonishwa bayehle ngokugijima. Maya abomhlonishwa bamthola vele asachangela. Umhlonishwa wadubula. Lo munye naye lo bomgijimisayo naye adubula. Usigaxa Mabhande emaphoyiseni echazela iSABC ngalesigameko uthi lo muntu bezovula icala ekamla lamaphoyisa sasesiyasuka isidumo. The police officer was wearing civilian clothes. The firearm was in the holster. He grabbed that firearm and started shooting randomly. And during that situation, unfortunately, he shot one sergeant, a 46-year-old male, and a constable, a 27-year-old male member. Major General Kekana uthi ke ngemva kwalokudubula kwakhe ekamla lamaphoyisa amaphoyisa amlandele agcina emthela phansi nenhlamvu. That suspect continued shooting while the police were ordering him to stop and were chasing behind him. And during that situation, the suspect was then fatally wounded. Inyoni yamaphoyisa iphawulileke ngalesigameko. This is clear to us that criminals are out there to attack our police officers. Attack on police officers, it is an attack on the state. Mangabe sizwa ke ngezikhulu zamaphoyisa, lamaphoyisa amabili ke aphuthunyiswe emtholampilo wala endaweni obizwa ngokuthi ke Masakhane, kodwa ke athathiwe ke esiwa esibhedlela. Kanti mangabe sizwa ke ayelulama esibhedlela njengoba kuthiwa ke enye inhlavu ibhajwe esandleni selinye iphoyisa. Igama lami nguCalvin wakwaDluhla, endabeni ze-SABC ngibika ngise-Alexandra eGoli. Usapho lakwaSiganga kwaBhaca eMpuma Koloni lusakhangela abantwana balo abane abalahleke ngecawa. Aba bantwana baminyaka phakathi kwemine nesixhenxe bebedlala phakathi ngaphandle kwekhaya labo ukunyamalala kwabo. Amapolisa noluntu akhangele nasematyholweni esebenzisa inqwelontaka nezinje ezijoja umkhondo kodwa abakafumaneki. Akwazi batya ntoni yabanda inhlungu yokungazi ukuba abantwana bayaphila okanye kusini na ibhalwe ebusweni kolusapho. Imeko enzima kakhulu olusapho lujongene nayo. Aba bantwana balahleka ngosuku langecawa. Ngosuku langomvulo abahlali namapolisa bekhangela abantwana kusetyenziswa inqwelontaka nezinja ezijoja umkhondo, kodwa elilinge libuye nelize. Saya epolice station afika amapolisa aza usincedisa. Sakhangela afika nezinja ne-aeroplanes akhangela utshona le emifuleni nasehlathini kodwa zange kufumaneke nto. Ukuzoba namhlanje akho nto ifumanekayo nangoko. Ithi lena imeko ndiqala kudibana nayo. Ndiyazi uba ingaze iphele njani empilweni yam. Kumbono nje endingawaziyo. Usivuyise Ndawose kutata wenkwenkwane neminyaka 7 ubudala nayo elahlekileyo. Umntana ongumfana disconnected kakhulu. Ndiyayazi apha ekhona nobelo wezixelelo tata uphakathi afike kumnceda. Olusapho lujongene nomnye umngeni wabantu abathe qolo betsalela umnxeba olusapho
benyanzelisa ukuba banikwe imali ukuba ngabo bafuna abantwana bephila okanye bengamathambo. Amapolisa ephondo laseMpuma Koloni aqinise igqiza elenza uphando kuquka icandelo leHawks. Abantu bayacelwa ukuba beze ngaphambili xa benolwazi ukuba baphina abantwana. Inkululeko Nyembizo, iindaba ze-SABC, kwaBhaca. Eli lihlukene kubini malunga nokuba anyashiwe ngurhulumente kusini na amalungelo abombi mgodini abangekho mthethweni nabavaleleke eStilfontein eMntla-Ntshona. Ikomishoni yamalungelo oluntu iphanda amanyathelo omthetho athathwayo ngakozamazama naquka ukubavimba ukutya namanzi. Kwintlanganiso nentathelo umphathiswa kwiofisi yobongameli uKhumbudzo Tshabeni uthe urhulumente akazoba kubanceda abasebenzi mgodini abangekho mthethweni. Help to criminals, honestly. We're not sending help to criminals. We're going to smoke them out. Zezintetha kanye zidale ingxokolo kumaqongo onxibelelwano nto leyo ikhokelele kwingxoxo mpikiswano malunga namalungelo abombi mgodini abangekho mthethweni. Kufakwe isimangalo kwikomishoni yamalungelo oluntu ngalomba ngelixa urhulumente ethathe isigqibo ngabombi mgodini abangekho mthethweni abahlala nganeno komgodi ongasebenziyo balithathele kubo uxanduva lokuhlangula abombi mgodini bebevaleleke emathunjini. We understand, as the government is saying, these are criminals, this is illegal, but we are saying if government does not declare this as genocide or killing people, at least as we save them, let's give them food, because remember, these people are 2 kilometers down on the ground, so that rope is that long. So if somebody is being roped there and coming up without any strength of protecting himself, there is a possibility of pulling up a person and that person ending up dying because of the walls and everything. Ukanti ezinyimanyano zabasebenzi zikholelwa kwelokuba uNtshabeni uphosile umhlola kwaye urhulumente kufanele ukuba agxile kwimingeni ekhokhelele ekubeni abantu bangene kulwaphulomthetho nefana nentswelangqesho. You cannot just solely blame those legal minors. We're talking about people who lost jobs through retrenchment. Kusenjalo umfelandawonye wabasebenzi Khosatu eMntla-Ntshona uphawule ukuba kufuneka utshintsho kwimigaqo-nkqubo ngendlela eqhutywa ngayo ushishino lokwembiwa kwemigodi. IKhosatu ikwathe izenzo zolwaphulo-mthetho nazo zinyasha amalungelo oluntu. When I commit a crime, automatically I am violating other people's rights, and therefore becomes the responsibility of the state to protect other people like myself. Kusenjalo amaqela ezopolitiko ohlukene phakathi malunga namanyathelo ezomthetho okuvala imigodi engasebenziyo. I-EFF imemelele ukuba ngelixa kunyanzelisa umthetho kodwa makuhlonitshwe namalungelo oluntu. Ukanti usihlalo we-DA unkosikazi Helen Zille umemelele ukuba kubekho uvelwano ngakozamazama. Kwelinye icala inkokheli ye-Patriotic Alliance uGayton Mackenzie uvakalise inkxaso ngakumphathiswa we-ofisi yobongameli uKhumbudzo Tshabeni. Alo brigadier wezespolisa uAtlenda Mathe uthi abakwantsasana bathabathe isigqibo sokuba abazokungena kuphando nakwiphulo lokuhlangula abasebenzi mgodini baseStilfontein. uMathe uthi abasebenzi mgodini abavalelekanga phantsi komhlaba koko babandakanyeka ekombeni imigodi ngokungekho mthethweni. Unabengelithi abasebenzi mgodini banxamnye nomthetho zizixhiphoti ezixhobe zafohlela ke ngoko abazokubeka ubomi babakwantsasana emngciphekweni. Have consulted with the mine owner, we have consulted with DMRE, and they are telling us that it is unsafe, it's inhumane to allow people to go down there. We have taken a decision that no police officer to an abandoned mine. When you look at the stats, since December, we have seized more than 369 high-caliber firearms from these illegal mining operations. We've also seized more than 10,000 rounds of ammunition, high-caliber ammunition from these operations. There is a lot that we've seized, 5 million in cash as well as
32 million worth of uncut diamonds. Kananjalo izolo babe bahlanu logama namhlanje babe babini abasebenza emgodini abaphumileyo emngxunyeni. Omnye kubo ufumaneke sele engumzimba wonakeleyo. Ukanti ke ingcali zophando nabezobunhlola baphansi phezulu nophando lokwehlukana kwenyama nomphefumulo okwehlileyo. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Wayesakuba ngunondyebo kwi-ANC uMatthew Siphosa utyhola ngelithi uTony Gupta uthi wanikezela ngezigidi ezingama-20 zeerandi i-20 million rand kwayesakuba ngumongameli walo mbutho uJacob Zuma. Le mali uPhosa utyhola ngelithi yayisisicelo somnikelo wasifaka kulo kaGupta nesingazange sifike kwingxowa-mali yalo mbutho. Okuqulathwe kwincwadi ngobomi bezopolitiko nokuphila kukaPhosa ukususela lubhacweni iintsuku ze-UDF, iingxoxo-mpikiswano zeCODESA kuquka iintsuku zakhe njengenkulu baphathiswa eMpumalanga ukuya kwinkomfa yalo mbutho ePolokwane uyoqhina kwiminyaka yokuphatha kukaZuma. Owaye umgcini mafa wenhlangano ebusayo i-ANC uMatthew Siphosa encwadini ayibhalile uthi uTony Gupta wathi wanika owayengumongameli waleli qembu le-ANC uJacob Zuma u-20 million wamarandi ongafikanga kuleli qembu. UPhosa wayewundunankulu waseMpumalanga ubhale ukuthi wayiye kuTony Gupta ayocela ukuthi bexhase lenhlangano ebusayo. UPhosa uthi le mali ayizange ifike kwi-ANC futhi akazange naye eqale ucwaningo. He laughed at me and said, "Chief, forget, we gave Baba 20 million. I never asked Baba whether or not that is true, but that's what he told me in my face. So I'm not lying, I'm telling the truth. Whether you like the truth or not, and I saw one of the newspapers twisted it and said, I said Zuma got 20 million and pocketed it. Read my book, there's no such a thing." UPhosa uphinde wathi ingqungquthela yokukhetha ubuholi be-ANC ngo-2007 iyona eyahlakaza leli qembu. Uthi ukuncintisana phakathi kwayo lo wayengumongameli we-ANC uThabo Mbeki noJacob Zuma kwaliqhekeza kakhulu leli qembu. And you knew that the contest between Zuma and Thabo will create a permanent split in the party. It was very clear. It was almost equal blocks contesting. You will not tell easily which one is going to win. UPhosa uphinde wathi wayewumholi waseLibya uMammar Gaddafi baya kuyena noJacob Zuma emva kwengqungquthela yango-2007 lapho uMammar Gaddafi akwazi ukunika khona i-ANC imali yangokhetho lango-2009. Ngingusamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli. Kwenzame zokulwa isifo seswekile kubongozwa bembeli bakubeke phambili ukuhlolelwa sisifo singagqiba ubomi babo. Umphathiswa wezempilo eGauteng uNomantu Nkomo Ralihuku uthi singayingozi isifo seswekile xa singekafunyaniswa sinyangwe. Omnye umhlali waseAmanskraan ophila nesifo seswekile usichaze isifo singosuleliyo njengegonqonqo elithwele unokufa lithule xaka. Uthi ogqirha bamxelela ukuba wayengatshaba ngenxa yesifo kuba wayengazi ukulahla kwakhe umzimba esehle esiqini kwakubangelwa kukudliwa iswekile. I decided to go to the clinic. That is why they said to me, "You already dead." And I said, "No, Sugarman, I'm not dead. I'm alive." You see? And then they checked me and said, "You can't go to the hospital because if you go there, you're going to take a long time. You're going to die." But my belief is I'm not dying. Even today, I still taking my medication properly. Umbutho wezempilo kwihlabathi uthi uyasivala isikewu phakathi kwabantu nokunikwa kwabo inkonzo zempilo ngelithi ulwazi luyanceda ukukhusela ubomi. When you come down here to South Africa, about 1 in 10 people are living with diabetes. But that is not even the crisis. The crisis is the number of people who do not know that they have diabetes. So we are all walking around, happy-go-lucky, but we are living with diabetes and we have not tested ourselves. Umphathi wezempilo eGauteng uchithele mini ekhuthaza abantu ngeziphumo ezinqumisayo zokuzivocavoca nokutya ukutya kwempilo. We want to encourage those who have not screened themselves to make sure that they go and screen themselves, because by screening you know that you'll be able to prevent the disease so that if it's there it can't go further. If you don't have it, you'll maintain the way of living. Isifo seswekile sesinye esibangela ukufa kweli kodwa ngoku siso esibulala abasetyhini ubukhulu becala. Kubongozwa abahlala beminyaka i-40 besidla amazimba nombona ukuba bayibeke phambili impilo yabo njengoko likhula ngokuxhalabisa inani labantu abangazaziyo ukuba baphila benesifo seswekile.
Ngokwabahlalutyi ingxaki zomthetho ezombetha umongameli weSAFA uDanny Jordaan zinako ukukruqela eludakeni isidima sakhe kwanenkangeleko yecandelo lebhola ekhatywayo kweli. Ngolwesibini uGqirha Jordaan ominyaka engama-73 ubuye nelize ezama ukuphepha ukubanjwa kwakhe ngesithintelo senkundla ephakamileyo yaseRhawutini. Akuncedanga nto kuba uye wabanjwa ndawonye nesibini yatyholwa naso igosa eliyintloko lezimali kwiSAFA uRhoni Hluyo nosomashishini uTrevor Neethling. uJordaan utyholwa ngokusebenzisa gwenxa i-1.3 million rand yeSAFA ngaphandle kokugunyaziswa. Ngokwengcali yezomthetho uJordaan ujamelene namatyala anobuzaza. In a case of this nature, we can't understate the seriousness, and that hinges on a few things. One, not just on the gravity of the charges themselves, but the amount that is being claimed. It's in an amount in excess of 1.3 million. So based on that alone, it is a serious matter. Sele kukho othile kwisigaba solawulo lweSAFA abathi umongameli walombutho makadede esihlalweni diyaqhubisane neengxaki zakhe zomthetho. uSmith uthi iza kuxhomekeka kuJordaan ukuba uyisingatha njani le nyewe ngaphandle kokwenza idemesha kwibhola ekhatywayo. There's the legal and criminal aspect, there's the reputational aspect of himself, and there's the reputational aspect of the bodies that he's serving in. All of those need to now be taken in mind, and all of those need to be protected. There's a separate issue here. There's the issues of the law, the policies that they have in place, governance, integrity being a very big thing. Utyholwa ngelithi phakathi kuka-2014 no-2018 uJordaan wazidalela kwimali yombutho ngaphandle kwesigunyaziso sebhodi yeSAFA. Izityholo zihambisa zithi phakathi kwezinto waqesha abalindi babucala ukuzikhusela. uJordaan natyholwa nabo baza kubuyela kwakho enkundleni ngomhla wesi-5 kuDisemba. Isithethi sezempilo eLimpopo uNeil Shikwambana unqinile ukuba ngabafundi abangama-43 abaphuma kwisikolo seLiphondo ababalekiselwe esibhedlele kube kurhanelwa ukuba batye ukutya okunetyhefu. Inyukile inani labafundi besikolo samabanga aphantsi iDzumeri nesifumaneka kwilali yakwaNdlambi nabafakwe kwisibhedlele iKhensani eGiyani. Uphando ngabakufake phantsi kwempumlo lusaqhuba. So at this stage we can also indicate that 11 more learners have been added to the 39 number, which tallies to 50 now. But the reports that we got from our medical team is that all learners look stable. They're being seen by the treating doctors and all our medical staff at the casualty of the Khensani Hospital that is also in Greater Giyani area. Kusenjalo kusweleke abantwana ababini emva kokutya ukutyholwa ngokuba netyhefu ematlala kwakweli phondo. Isine sawo bantwana bosapho ulunye lusafumana unyango esibhedlele. Uthi esi siganeko sibabindile kakhulu kwaye ilali yothukile. Amagosa aseKapa abambe uqoqo kwivenkile yokutya eMfuleni nalapho agilene nemeko engentle yokusebenza ngokutya. Minimum health conditions, and you're not certified. Who knows what's going into that food? And the kind of meat is grillerig and scary enough all by itself, but the toxins and poor quality water that may be used is even scarier. Kuvakala ukuba umnini wale venkile kuquka abasebenzi abane bangene kweli ngokungekho mthethweni. Senikhumbuze zangomso siza noxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu. Butani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu ngokuhlanje ke mbukeli sabantu ngamathutyana emutshizane esithe qalindelekileyo ngokunjalo nentshizane ezinhle kakhulu kwendawo eziphaya eNorthwest ukwehlela phaya eBloemfontein kuyakuthika kwaZulu Natal kanti ke ngomso mbukeli sabantu saqatsa ubhobhoyi kwendawo ezikumzantsi ntshona welizwe kodwa ke zikhona izantshizane esithe qa ezilindelekileyo kwendawo esembindini ngokunjalo nakwempuma yelizwe kanti ke mbukeli uyabongoza into obuqhubeko nonophelo ngenxa yezazibhaxuza enkundla ezilindelekileyo pha empuma
ekoloni ukungena phakwaZulu Natal nasempumalanga. Kanti ke uyabongozwa futhi into bawuqaphele kaloku ezandudumo ezilindelekileyo phaya eFreystata ngokunjalo naphaya koMahike ngokuhlwa nje ngomso ke mbukeli silindele imozulu eyomileyo nenomoya nenokudala kaloku kunwenwa kwemililo yamadlelo pha kwendawo ezikwimntla-ntshona welizwe ngokunjalo naphaya eNorthern Cape. Wona amaqondo wethu okutshisa asibonisa into yoba noko lihle izulu lifudumele kwimimandla esentshona nalapho amaqondo ebetha kwishumi eSutherland ku-15 omhle pha eKapa Lodumo naseFredendal ziyathathise ngama-20 aPinkton bake wena serhafu nasencuba lindela u-11 degrees ngelixa Gqeberha ingu-13 eMthatha silindele u-11 siyaphinda thathisa amaqondo ngo-18 eThekwini ngelixa 17 pha eMpangeni naseRichards Bay eRhawutini ngu-13 zebe ngu-18 pha eLiphalale ePhalabhorwa ngokunjalo naseMusina. Xa hlabela mgama sijonga ngomso kuthatha ufudumala kwendawo ezininzi zelizwe sabona amaqondo antingele phezulu ngo-35 pha koBhofolo ngokunjalo naseCalvinia ze ibe ngu-36 ePinkton naseSpringbok ngelixa kufudumele kakuhle Kapa Lodumo eKhayelitsha koBellville phaya ngo-26 bake wena uSt George lindele imozulu epholileyo ngo-21 kodwa kathathisa amaqondo ngo-34 eTsoreni ngelixa incuba nakhona efudumela amaqondo ngo-36 31 eKomani ibe ngu-28 pha eMthatha ngelixa kuphole kakuhle ngo-23 eBethlehem. Kamnandi mawethu.